Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи хӑна Чӑваш наци музейӗн ертӳҫи Ирина Меньшикова. Сывлӑх сунатӑп, Ирина Петровна. Ырӑ кун пултӑр. Ирина Петровна, нарӑс уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Чӑваш наци музейӗ хӑйӗн черетлӗ 97-мӗш ҫулне паллӑ тӑвать. Ҫывхарса килекен уяв ячӗпе сире чӑн малтанах чун-чӗререн саламлас килет. Тавтапуҫ. Ку мана кӑна мар, пирӗн ӗҫченсене те ҫав. Паллах, пурне те. Нарӑс уйӑхӗн 10-мӗшӗнче вара вӑл шӑмат кун пулать. Чӑваш наци музейӗ, Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗ, Чӑваш тӗррин музейӗ, Ҫеҫпӗл, Чапаев музейӗсем куракансене тӳлевсӗрех йышӑнма палӑртнӑ. Ҫак тӑван кӗтесе аталантарас тесе куракансем йышлӑрах ҫӳреччӗр тесен паянхи кун музейсен мӗнлерех пулмалла-ши? Чӑнах та, шӑмат кун эпир пурне те кӗтетпӗр. Алӑксем пирӗн яр уҫӑ. Ҫавӑнпа та камӑн ӗҫсем ҫук канмалли кунсенче пирӗн пата хапӑл туса кӗтсе илесшӗн сире. Чӑнах та, пирӗн тавракурӑм, пирӗн общество пурӑннӑҫемӗн улшӑнса пырать. Музейӗн халь ӗнтӗ 90 ҫул ытла ӗҫлет. Хуть ҫак общество аталаннӑ вӑхӑтӗнче, хуть те хӑш вӑхӑтра та хӑйӗн ӗҫне туса пырать. Общество улшӑнса пынӑ май пирӗн ӗҫ те хӑйне евӗрлӗ улшӑнса пымалла. Ҫапла вӗт? Ҫавӑнпа та эпир вот нумаях пулмасть, иртнӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче пӗрле пухӑнса музей ӗҫченӗсемпе, библиотекӑра ӗҫлекенсем, архивсем, унтан пирӗн обществи тӗрлӗ сийсен паллӑ ҫыннисемпе пӗрле пуҫтарӑнса музейӗн малалла мӗнле аталанса пымалла, мӗнле ӗҫлемелле, ку пирӗн республикӑра тата ҫӗршывра та мӗнле вырӑн йышӑнса тӑмалла, ҫавӑн ҫинчен эпир калаҫрӑмӑр. Калаҫиччен кӑшт маларах эпир интернет уҫӑмӗнче ыйтӑм ирттернӗ. Ыйтӑм ирттернӗччӗ. Ку ыйту, ҫак ыйтусен хушшинче пирӗн пята килекен ҫынсем, музей ҫинчен пӗлекен ҫынсем музея мӗнле кураҫҫӗ, мӗнле ӑнланаҫҫӗ. Унтан музейра мӗнле-мӗнле улшӑнусем пулма, пуласса вӗсем кӗтеҫҫӗ, ҫавӑн ҫинчен калаҫса вӗсем ыйтусем ҫине хуравларӗҫ. Халӑх шухӑшне тӗпчерӗр апла пулсан. Чӑнах та, мӗншӗн тесен эпир халӑхпа ӗҫлетпӗр вӗт-ха. Халӑх пире мӗнле курӗ, пирӗншӗн вӑл питӗ кирлӗ япала. Хуравсем хуравсене ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн эпир ҫакна ӑнланса илтӗмӗр. Пирӗн музей хальхи вӑхӑтра ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пырать. Ҫынсем кунта тулли кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Унӑн кулленхи ӗҫӗсемпе интересленеҫҫӗ. Ҫапах та самана улшӑнса пынӑ май пирӗн халӑх музей те саманапа пӗрле улшӑнасса кӗтеҫҫӗ. Паллах. Ку чӑнах та ӑнланмалли япала, ҫавӑнпа та эпир ҫак ыйтусен куравӗсене шута илсе, пирӗн калаҫӑва шута илсе музей сӑн-сӑпатне, музей ӗҫне кӑштах улӑштарас шухӑшпа халь пурӑнатпӑр. Ҫак улшӑнусем ҫинчен эпир чӑнах та халь ку эрне вӗҫӗнче шӑматкун каласа парасшӑн. Мӗн-мӗн ҫӗнни кӗртесшӗн эпир. Сӑмахран, чӑнах та ку куравсенче мӗн тесе ҫыраҫ? Музей кӗске вӑхӑт ӗҫлеҫ теҫҫӗ. Эпир ӗҫрен тухатпӑр та музее кӗреме пӗр музей хупӑ. Ҫакна шутласа эпир эрнере пӗрре е икӗ кун кӑштах музей ӗҫлекен вӑхӑтне кӑштах тӑсасшӑн. Ну, вӑл кӗҫнерникун е эрнекун пулать пуль тетӗп. Мӗншӗн тесен шӑматкун вырсарникун ҫынсем кӑнтӑрла та килсе курма пултараҫҫӗ. Тен, камӑн та пулин ку тата мӗн те пулин калас тет, эпир пирӗн пата шӑнкӑравлама пулать, ҫырса яма пулать. А ҫак ҫӗнӗ графикпа хӑҫан ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ-ха музейсем? Я эп шутланӑ тӑрӑх ку уйӑхрах эпир ҫӗнӗрен ӗҫлеме шутлатпӑр. Эпир ку ӗҫе туса пӑхнӑччӗ ҫулла. Ну, ҫулла сахалтарах тесе шутлатпӑр. Ҫынсем хӗлле те музее ҫӳресшӗн. Ҫавӑнпа кӑштах музей ӗҫне тӑсасшӑн. Унсӑр пуҫне шӑматкунпа вырсарникун кунӗсенче эпир музея кашни шӑматкун, кашни вырсарникун тӗрлӗрсем, тӗрлӗрен япаласем ирттересшӗн. Сӑмахран, эпир ытти ҫулта ӗнтӗ ытти кунсенче те мастер-классем ирттереттӗмӗрччӗ. А ку мастер-классене халь ҫак канмалли кунсенче ытларах тӑвасшӑн. Унсӑр пуҫне музей вырӑнне ҫынсене ҫынсем килсе курма кӑсӑклӑ вырӑн тӑвасшӑн. Унсӑр пуҫне пирӗн республикӑра, хулара тӗрлӗрен пултаруллӑ ҫынсем питӗ нумай вӗт-ха. Ҫак пултаруллӑ ҫынсемпе тӗлпулусем ирттересшӗн. Сӑмахран, лекцисем ирттерме пирӗн конференц-зал та пур. Халь кӑшт маларах калаҫнӑччӗ, ученӑйсемпе те калаҫнӑччӗ. Вӗсене чӗнсе илсе халӑх валли ҫавӑн пек кӑсӑклӑ лекцисем ирттерме май туса парасшӑн. Унсӑр пуҫне пирӗн пата, сӑмахран, хамӑр ӗҫченсем ирттерекен мастер-классем кӑна мар, ытти тӗрлӗрен пултаруллӑ ҫынсене те кӗтсе пирӗн пата килсе ҫак мастер-классене ирттерме май туса парасшӑн. Сӑмахран, нарӑс уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пирӗн патра мультипликаци студийӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ку студи халь вӑл сӑмах пирӗн музей ҫинчен е чӑваш историйӗ ҫинчен е чӑваш мифологи ҫинчен ачасемпе пӗрле мультфильмсем тӑвасшӑн. Эп шутланӑ тӑрӑх ку питӗ лайӑх япала теп. Пирӗн пата музее килӗ. Вот музей шӑматкун, вырсарникун алӑкӗсем уҫӑ пулччӑр тесе шутлатпӑр эпир. Ҫынсем хуть те хӑҫан та кунта килсен мӗнле те пулин кӑсӑклӑ япала пулса иртет тесе каласшӑн. Сирӗн музейра час-часах кӑсӑклӑ ӗҫ-пуҫ час-часах пулса иртет. Вот калӑпӑр, халӗ сирӗн патра темиҫе курав харӑсах ӗҫлет. Вӗсене ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкне, ҫавӑн пекех Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалланӑ. Вот вӗсем пирки кӗскенрех каласан аван пулӗччӗ. Шырав отрячӗсене халалласа тунӑ пирӗн курав та ӗҫлет. Вӑл ырӑ ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулне халалланӑ чӑнах та. Ку куравра эпир шырав отрячӗсен, ултӑ шырав отрячӗсен ӗҫне кӑтартатпӑр. Вӗсем пирӗн пата ҫак 2007-мӗш ҫултан та пуҫласа 2017-мӗш ҫул, 10 ҫул хушши пуҫтарнӑ япаласене илсе килсе кӑтартрӗҫ. Халь те ӗҫлет курав, килсе курма пулать. Ку япаласен хушшинче ҫар хӗҫ-пӑшалӗсем курма пулать. Унсӑр пуҫне вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вилнӗ, халь те ҫӗр ӑшӗнче выртакан салтаксен япалисене тупма пулать. Тата вӗсен хучӗсем тупма пулать. Ку шырав отрячӗсем питӗ пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ. Вӗсем ҫак чавса кӑларнӑ вилтӑприсенче, сӑмахран, вилнӗ ҫынсене ячӗсене шыраса тупса тӑванӗсене пӗлтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ку темӑран кайма пирӗн ку курава тумаллах тесе шутласа эпир ӑна уҫрӑмӑр. Вот пирӗн ҫӗршыв вӑл хӑй историйӗнче чӑннипех те темӗнле йывӑрлӑх витӗр те тухнӑ, анчах та вӑл парӑнман, вӑл хуҫӑлман. Сталинград ҫапӑҫӑвӗ пулнӑранпа ҫак кунсенче 75 ҫул ҫитет. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа музейра мӗнле ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ эсир? Эпир халь Тӑван ҫӗршыва юратасси, пирӗн паттӑрсене астӑвасси ҫинчен нумай калаҫатпӑр. Сӑмахран, халь Сталинград ҫапӑҫӑвӗ 75 ҫул тултарнӑ ячӗпе иртекен, иртекен пулӑмсем пирӗн музейра нумай. Курав та уҫрӑмӑр эпир. Пӗр куравӗ вӑл уҫса ҫӳрекен курав. Ӑна халь эпир Ишлей шкулне кайса патӑмӑр. Енчен те камӑн та пулин ку курава хӑйӗн патне илсе килсе ачасене кӑтартас шухӑш пулсан, ҫынсене кӑтартас шухӑш пулсан пирӗн пата шӑнкӑравлама та пулать, ҫырса яма та пулать. Калаҫса татӑлса эпир ку куравсене илсе пырса пама, уҫса лартма пултаратпӑр. Курав темисем пирӗн питӗ нумай. Вӗсене. Кирлӗ пулсан пирӗн пата ҫырӑр. Шупашкар хулин илемӗсенчен пӗри вӑл граждан вӑрҫин паттӑрӗ, мухтавлӑ ентешӗмӗр Василий Чапаев музейӗ. Ӑна 1974 ҫулта уҫнӑ. Унтанпа вӑл, паллах ӗнтӗ, малалла аталанса, ҫӗнелсе пырать. Кӑҫал музее, асӑннӑ музее мӗнлерех улшӑнусем кӗреҫҫӗ? Кӑҫал эпир нарӑс уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче кашни ҫул пекех пирӗн паттӑр ентешӗн Чапаевӑн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑватпӑр. Кӑҫал 131 ҫул тултарать. Ҫӗнӗ ытти ҫулсенчи пекех пирӗн музея кӗрсе тухма пулать. Вот эрне кунтан пуҫласа. Ҫав кун эпир тата ҫӗнӗ япала пуҫласа ярасшӑн. Пирӗн кӑҫалтан пуҫласа Чӑваш Енри шашка турнирӗ пулать. Ку шашка турнирӗ ахаль шашкӑпа вылясси мар, вӑл астӑватӑр пуль ӗнтӗ, тенӗсӗр астумастӑр та пуль. Урӑхларах вот шашкӑна персе вылясси. Эпир ӑна ача чухне Чапаевла, Чапаевла, шашкӑпа Чапаевла вылятпӑр теттӗмӗрччӗ. Ҫав турнира пуҫласа ярасшӑн. Вӑл эрнекун пӗр сехетре пуҫланать. Кама ку ыйту кӑсӑклӑ, кам курас тет, пырса курма пултаратӑр. Халь ӗнтӗ эпир Чапаев музейне ҫӗнетесси пирки пӗлтӗрех ӗҫе пуҫларӑмӑр. Эсир пурте астӑватӑр. Пирӗн унта ҫӗнӗ броневик, пушка ҫӗнӗ пырса лартрӑмӑр. Халь кӑҫал вара эпир Чапаев ҫуралнӑ ҫуртне реставраци тӑвасшӑн. Унсӑр пуҫне кӑҫалтан пуҫласа Чапаев музейне ҫӗнетсе ремонт туса, реконструкци туса тата кӑштах унӑн пӳлӗмӗсене сарасшӑн. Экспозици пысӑкрах пултӑр тесе шутлатпӑр эпир. Унсӑр пуҫне тата туристсене, ҫынсене кӗрсе тухма лайӑхрах та ҫӑмӑлрах пултӑр тесе ҫак ҫурта ҫӗнӗлетесшӗн. Музей ҫуртне ҫӗнӗлетесшӗн. Ирина Петровна, тавах сире пирӗн пата вӑхӑт тупса килнишӗн. Эсир мана тата чӗнер. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп пирӗнпе паян Чӑваш наци музейӗн ертӳҫи Ирина Меньшикова пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.